Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mura bútore fata hádde hodún báiyain laf failam de, Rohingya fuañiriya juwan ókkol, kissú maiyafuain ó asé. Malaysia loi zaibálla, mura bútore rakí diyé diriya, hána fina nai. Wacca tiracca, fata hárang hora. Tara hádde onora dekór, fata há. Motamuti Rohingyar hálot endilla eriya. Rohingya decóttun ó dorbodor, ehón refugee camp ot asé de híntun ó dorbodor. E Rohingyar haif ki, Rohingyar ufai ki, onno fer hálot. Te iín ekkán, ó báiyaindóre hoiyúm, ze báiyain ine Rohingya juwan ókkolóre kabu gorí nofarór, zar ham taré di nofarór. Aziya foijjonto Rohingyattún ki ham gorá forer beggúne zane. Rohingyattú hon hammán zorurot yíano zane. Rohingyattún zobinor ham bicí mozbutor sáte lama foredde yíano zane. Edún juwan, Allahu Akbar, Allar hókum loiyaré zasé Arkanor bútottún. Aziya manúic ek zagar mazé aiyér, Bangladecór mazé zobinor mazé dol óiyaró. Aziya 10-12 lak manúic dol óiye dé héçe. Onora edún juwan fuain kén onora behazor félai dór. Aziya mura bútore, aziya not dhufer, aziya Bormar ziyólot, aziya Malaysiar zobinor ziyólot, aziya Indiyar ziyólot, aziya sailé eçé ziyólot, boóut dhílla ziyólor mazé juwan ókkol fori roiyé dé asé. Te añárar siyasot goródde báiyain ókkol, onoráre onuród gorá zadde kiyón hoilé, iín októ añára bicí zaya gorír falla. Aziya e juwan ókkolóre añáráttu diya foredde ki ehón? Juwan ókkolóre ehón añáráttu diya foredde ki diya forer? Añáráttu híndilla taráre training diya forer, híndilla taráre solo saman diya forer, híndilla taráre golar mazé dargúa dara, átiyar wagaira diya forer, solo saman. E októr mazé añára ehón ki gorí de zehón niya? Añára juwan ókkol fata hárwa. Fata tata hoóde iín zasé goru sóle hádua age. Ehón zasé insanoré añára hábar endilla hálot óiye. Kiyólla añára tortib nozanídde. Añáráttu ziín gorá forer híin añára nogorír. Añára ziín gorá forer híin nogorí, añára bazu ham gorír, añára oinno dhílla báfir. Añáráttu báfa foredde añára juwan. Ehón añáráttu juwan ókkol asé de hítararé añáráttu estemal gorá foredde hoçé Arkanor. Aziya híndilla juwan ókkol añára estemal nogorí. Bormar networkor mazé Bormar hókumot adde Moge ziín niki añárar maincóre tará thiañ fucá diyaró zasé añárar fuaindínoré aziya dorbodor gorá bad di onorá buzóro zanóro. Aziya foijjonto añára iín kabu kiyólla gorí nofarir. Aijja foijjonto añára fuain, juwan fuainoré añára aijja foijjonto sóoli kiyá nofarir. Añára de bicí dhoóñr mouka faiyí falla refugee campor mazé. Añára hé refugee campottu añára fuain estemal gorí, aziya fuain góre góre añáráttu training faiya fuain bana foittó. Góre góre añáráttu asé cisbis solo saman, añáráttu gari gura, añáráttu hoto dhílla cis añáráttu zuraiya táa foittó. Kiyólla añára uggúa tonzim, añára uggúa zasé Rohingya aziya hók loibálla buli Bormáttu, Mog Bormáttu añáráttu hók loibálla buli añára hoóñt loite duñridde. Añáráttu ki asé? Añárar átot ki asé? Añárar átot mazé de kessú nái. Añáráttu kessú zuraiya muraiya índilla honó cisbis de índilla dahái nozar. Óde óde logor lobari zasé, uñót kessú, uñót kessú, uñót kessú. Aziya añára ek zagar mazé asé, zoma óiyaré zasé, zeén niki Bormár mazé edún átiyar party ókkol asé. Tarár zasé hálot sailé, tarár tagot sailé, tarár kuwot sailé, iín ajib mosala. Ítarattu hono homan zasé gari gura óite cúru gorí, hátta train gari, plane gari foijjonto asé. Ítara ek zagar mazé zoma óiyaré ham gorédde tolla. Taráttu drone faiyé tará, tará solo saman tará fa. Lekin añárar manúic, añára Rohingya koumor zasé zedún báiyain ókkol asé, añára logor lobari. Añára uñót din, uñót din, uñót din, añára zasé, añára ki gorí, añára hoi nofari. Añára koumoré hoi di zasé, añára koumor ham gorí. Aziya foijjonto añára ki gorír hoddé yián zasé. Hár uggúa murubbi ólottu Rohingya koumor sókor faní foóñsi de taráttu báfon sa. Iín añára ki gorír? Aziya Bormár mazé aró átiyar party asé, ítara ki goré, añára ki gorír? Aziya foijjonto añára mozbut gorí kessú gorí nofari. Yá bade Rohingya koumolla buli bicí dhoóñr message óibo de kiyón hoilé aziya. Hás gorí Rohingya scholar ottu. Añára Iín añárár bútore ujutot nokellá aiyér? Keéngorí aibóu de? Hondilla aibóu de? Allar hókum Rosulor torika añára no azmai de hétolla né. Añára híinor, añára híin no azmai de hétolla falla. Añára híinor mazé añárar uore endilla azab aiccé de falla. Dorbodor óibolla. Kiyólla ham ziyán zendilla gorí gorá, héndilla gorí gorá foribó. Zeén niki onoráre hoó za hámica. Nomás hoóde iín zasé mosjidot zai fora foré, Allah taala mosjidot zai foitté hoiyé nomás. Éilla zasé añára zodi ehón Arkanor mosola zodi Arkanor mazé Arkane kobul goré de héndilla zodi añára no gorí de óile añára yián ujutot óibo né? Étolla bóli mor báiyain, ze hamoré zendilla gorí gorá foré héndilla gorí goró, Allah nobi rosulor torika mutabek goró. Añára musolman, añára zodi bedinor dóil gorí, añára zodi oinno kaferor dóil gorí de óile, añára zodi duniyabi loiyaré zodi añára natónton gorí de óile, añáráre Allah yiánor sáat dibo né? Étolla bóli Allah taala añáráre yiánor mazé sáat dibolla bóli, añárattú Allah nobi rosulor torika Kurane zeén hoiyé héndilla gorí añárattú sola foribó. Añárattú ziyán niki solo saman zoma gorí, kobot zuraiyaró añárattú ziyán ham gorá foribó, yián Allah nobi rosulor torika zendilla héndilla gorí gorá foribó. Añára zodi híinoré no mani de óile, híinoré no hoói de óile, hoité Kuran hoóir, hoité Kuranor nobir sunnot hoóir, yá baade añára muúntu zaiyóre no mani de óile, añára zodi duniyabi zasé larái hoói de óile, duniyabi zasé añárattú híin loiyóre zodi añára ham gorí de óile, añáráre Allah sáat no der de héndilla no né. Étolla bóli hár uggwá báiyaindóttu, hár uggwá Rohingya zimmadarottu buzá foribó de, aijja onora video yián só, añárar zuwan ókkol aijja fata hár. Aijja añárattú hítararé añárattú ki diya foribó? Añárattú hítararé solo saman diyaré zasé onora deikkó Rohingya mujahid ókkol hondilla cúndor lage, hondilla kañdor lage. Aijja zasé Rohingya zuwan ókkolore onora murar mazé fata hádde dekór. Toi iín zasé cóba no der. Iín zedún Rohingya koumor sókor faní fúñsibólla bóli onora zimmadari loiyó, onoráre iín cóba no der. Iín Allar zasé ki hoó de, añáráre iín zasé ze zendilla gorí, ze ziyán gorá hoó yián no gorí de, añárattú zasé hamoré torika no de, añárattú zasé añáráre azab aiyé de. Tétolla bóli asé, iínottún añárattú beca beci báfa foribó mor báiyain. Allah taala beggúnore buzibólla toufik douk, hás gorí zasé ó Rohingya scholar ottú hámica onoráre hoó za de, añárattún beca beci zorurot, añárattú kuwot, añárattú tagot, añárattú Mok Bormattú mariyaré hók lowa, añárattú Allah nobi rosulor torika mutabek gorá. Iín beci zorurot asé bóli hoiyaró onoráre hámica ami. Teknafor elakar bacinda ókkolor zasé ekkán zobordos challenge dahá zar. Motamuti 8 minit 38 sekend asé. Toi ére to nanan dilla oporad ókkol soledde, iínor sombonde ehón Teknafor elakar bacinda ókkolottu abas neille duwa. Toi onora to hoi faro Bangladecor mazé endilla abasor zoriya bóut loi faribo, tara bóut dilla gore. Toi ehón Rohingyare muúntu loiyaró tara ziín niki ére tara bútore bóut dilla soler, híndilla murar mazé, híndilla zasé elakar mazé, híndilla ére kún harabi bóut dilla soler de naniya. Te híinor sombonde zasé ó ki hoó de, fuñs fori kurol báñgi hoó de né. Híndilla óibo, ek ekzone nosto gorí sobe duke fai. Toi ek ekzone gorí aró Rohingya zonogucír zasé kulahali asé nisto nabut ói zargói de eriya. Te endilla hodún mosola añárar ikká sailé añára beca beci muckilot así. Yá bade Bangladecor eçattú sailé Bangladece hoó de ki itarar zoriya añára kúb muckilot así. Ehón itara ziyán dabi gorér, yían zasé 21 tarík lóti asé, February 5 tarík foijjonto eçé bútore ekká dákki tara dhoóñr mosola noóile zasé óre Dhaka, Sitang, agagura keén keén hoó félara. Motamuti onora hoi faro Bangladec hoó de yían zasé zonogonor dec. Yíanor mazé asé uzor dile ítara iín háçewa. Te endilla ekkán uzor dahá zar, lekin abar eçé Rohingyare issue banar. Te iín beggún mor kiyale Rohingyalla bóli hoór fán lager. Te Rohingyar halotor uore, te Rohingyar solasolor uore, Rohingya soli no zani, ki hoó de, hái no zani more, soli no zani ki, endilla hodún bosón asé de naniya. Yá yó zasé Rohingyar mosola endilla loiyóba. Te añára zasé lori no zani, soli no zani, lori mori, endilla halot óiye. Kiyólla, ó to hoile ammán foror gór sefor dor. Yián añárar zobin no, añárar gat no, añárar bari no. Añárar gór bari hoóre Arkanot. Añárar Añáráttu héçiyalla hámica bafon sa, héçiyar ham goron sa. Añára zodi ze zagat así, e zagar mazé zodi añára héçiyar hóbor no di fari de óile héçe maa boin ken asé, héçe añáráttu zominor mazé za hoñtté foribó, keéngorí zaiyum yíanor kucíc no gorí de óile, éindilla hodún hoói hoói fúni fúni táa foribó diya. Zikká zaikká lati háir. Ogoror buri giya hoódde, ogoror lati, egoror lati, mane lati háir diya Ruáingga ókkol. Zikká zaikká. Allah Ruáinggare buzíbolla toufik douk, lekin iín bicí dhoóñr abas. Ruáinggare muúntu loiyóre zodi icu banaiyóre zodi ettottor hotá hoódde óile, onora báfi só, Ruáingga koumor baf báiyain ókkol, maa boinain ókkol. Añáráttu gorá forer ki, añára gorír ki? Ar añáráttu bicí deri ói zargói to. Añára bes asé, añárar ham yián ebbe asté asté gorá forer de, ebbe híndilla asté noó to. Foror góror mazé hodin bordac goríbo? Onora báfi só, ek górottu ek góror mazé ek gór bazaile dui din bade tin dinor din bór ói zagói. Cúddorottu cúddor, híndilla. Te yé asé ekkán decór mazé. Albatta, añára duniyai zasé añáráre thiañ foicá di faler. Yían ekkán hotá. Te yá bade yó héçe ki faida no ne taráttu yían ekkán hotá. Fir bi añárar mosola añára zodi uddár gorí no fari de óile, añáráre honikka uddár gorí dibo né? Yían añáráttu kucíc gorá no foribó né? Étalla bóli barbar hoitó saidé, Ruáingga koum ziyán onora sára faiyó, sára yíanottú loiyóre zasé onora uddár óibolla kucíc goró. Toi iín hodún zasé, mosola soler de eriya. Háir, Allah beggúnore buzíbolla toufik douk, lekin afsus na hotá. Ruáingga koumor hár ekkán zagar mazé bonnai, iín afsus na hotá. Kiyólla añáráttu bálattún aró burai bicí ói zargói. Añáráttu bonnai bicí ói zargói. Añárálla bóli kiyé báfi bóla sádde eçé, añárálla bóli bonnai bicí ói zargói. Keén goittám? Allah beggúnore buzíbolla toufik douk, lekin mosola ziyán zingiri hál gorá foribó, híndilla gorí hál gorí faille behétor óibo. Hár uggúa moloi, alem, dhaktor, mastor, zedún niki añárar tozurbagar ókkol asó, onora Ruáingga mosola yíanore keéngorí hál óibo de, hé mutabek onora goríbolla kucíc goró. Ar Bangladecór hókumotor mosola loiyóre, añárar mosola loiyóre, bout dhilla sinta bábona gorédde báiyain ókkol asé. Toi tará zasé onora báfo beggúne, yían mosola keéngorí hál óibo, keéngorí Ruáingga Arkanot zaiyóre tor óibo, keéngorí zasé añára Mog Bormare sobok diyóre zasé añára hók faiyum, iínore onora báfibolla kucíc goró. Toi Ruáinggattú ekkán gairot uddúa giyé de uwá, ekkán zasé, keén hoitám, ehsas hoóde né, koum fúrai zaibar agottún, ze koumottú ehsas nái, koum íba fúrai zagói hoóde íba eriya. Te añára ehsas uddúa gorí no fari de, añárar hotá baáre ki hoóde yían. Aziya bidiyo yíanor mazé só, te yían baade arekkán bidiyo asé, lamar mazé añí aníyum ehón. Onora só, Ruáingga koumottún ehsas uddúa nái, Ruáingga koumor hotá hoçé ki hoór hoóde yían. Aziya añára Bangladecór mazé assór faiyí, héçe gerami ókkole ki hoór. Tará añárar iín bordac gorí no farer dúa. Añáráre añára zulum gorí de iín tará bordac gorí no farer. Añárar bútore hoto dhilla zulum asé en hoór. Toi tará nize baze hoóde ki hóboror mazé 2017 salor lóti aiccé de añára 7 bosóror uore ói giyé goi, 8 bosór ói giyé. Aziya zasé só hát bar Bormar mazé, Borma loiyóre ettefak no óiyore zasé aijja hát mottó foijjonto boithok ibá ettefak no. Yá bade 8 lak foijjonto manúic asé age lóti. Yá bade yó yiántun abar Mongdur hálot hóraf óiba de 20, 80 házar aró mottó aiccé en hoór. Yá bade yó zasé hoódde eriya tará gerami ókkole zar inte hoór, zar hotá te hoór, midiyar muúntu aiyóre. Toi mutamuti beggún Ruáinggar hálot hóraf dúa, Ruáinggar uore bodnam. Ruáingga ziín no gorér hín gorér, Ruáinggattú ziín gorá no forer hín gorér. Toi mor báiyain murubbi ókkole hoóilo foror góror sefor dhor. Toi onora zasé foror góror sefor dhoror mazé onora zasé hoto dhilla gorór hísab nái. Yá bade yó zasé beca beci buzón sa, aziya Ruáinggar hálot hoto dhilla hoór, hondilla hoór. Bangladecór mazé nathek thathek hodún dahá diya héçe eddúa use gorédde Ruáinggar hotá. Iín Ruáinggar dóil, tui hoóde Ruáinggar dóil, tui hoóde Ruáinggar dóil, ibá hoóde Ruáinggar maiyafua, ibá hon, ibá eén, tuáñra hoóde Ruáinggar dóil, héen hoiyóre mesal dedde. Afsús na hotá, afsús. Aziya uggúa koum, ze koum mozlum, aziya zulumottu uddár óibolla buli Allar hañsé añáráttu foriyadi gorá foré. Añáráttu asé añárar théngoré boddiyaré añáráttu Mog Bormare mariyaré añáráttu hók loó foré. Hé zagar mazé asé aziya añárar dorbodor bonnai. Añára ar zonor bukot uda góli ar zasé ekkán cánti no fair. Aijja zasé Bangladecór bukor mazé aiyóre añára ze hálot ókkol gorír. Iín afsús ná hotá iín. Iín gerami ókkolor abasottún, tarár de maincór abasottún añárálla bóli ekkán bálai hotorilla hotá niyolodde asé, niyolibóu yó. Héçe óre zodi añárár bonnai ókkol faidde óile, yián afsús ná hotá mor báiyain. Ehsas gorá foribó. Koum añára honó ehsas nái añáráttu. Tóile Allah beggúnoré buzíbolla toufik douk. Rohingya koumor hálot, Rohingya koumottú buzón sa, añára hon koum, añára hoçiyar, añára hodún Arkani koum, añára Arkanot zaiyum de. Toi ze sala sole sala añçi bóle murubbi ókkole hoiyé de, te añára Arkani manúic, Arkanot añçiyum de. Te Arkanor mazé añçibólla bóle añára ki gorí? Añára Arkanot zaibólla ki gorí? Añára Arkanor hók loibólla ki gorí? Añárattú ziyánoré zimilla gorí, gorá fúrilla gorí, goríbolla bóli. Allah beggúnoré buzíbolla toufik douk. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu honó sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddúr foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.